Ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju hkam la lu u ga, sut su nga mu nga mai u ga, kangka sadi dung u ga, galaw lam hta chyeju hpring nga u ga, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe kalang mi bai chyawm madat hkam la sa wa ga. Mungga hpe madat ai shaloi myit masin hkumhkrang n-gun atsam mahkra hte aten hpe jaw let anhte mungga hpe madat hkam la ra nga ai, ngu nna yawng hkra hpe shawng shajin dat ai hku re ai. Tinang tsawra ai madu jan sumsawk wa hte hkrum yang aten law law la mayu ai zawn dai ni, Karai Kasang a mungga madat ai aten hta mung anhte sharawng awng ai hte aten law law la ra nga ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Kaja wa tinang hkum hpe tinang mara shagun shara n nga hkra, tinang nan tinang Karai Kasang hte hkawm sa ra nga ai. Anhte magam gun shara ni mung mungga buk mi lu hkyen na grai n loi ai re, ngu nna tsun mayu ai hku re. Shat shamai shadu yang, nayi 10,000 shadu ai, rai timung sha ai gaw nayi 10,000 n na ai, minit 15, alun sung minit 20, dai zawn masha sha ai nga, shadu ai grai na ai, sha gaw, shing sha re, dai zawn sha dai ni hte mungga hkyen ai ngu mu, grai na ai, nkau mi 10 ning ram, Karai Kasang hte hkawm sa hkaja wa ai mungga hkaw tsun ai grai, kaja grai hkrak ai, amyu myu nkau mi 20 ning magam gun timung mungga hkaja lam n nga, Chyum laika hti lam n nga, kyu hpyi lam n nga ni mungga gaw hkrak na n rai nga ai. Dai majaw gaw Karai Kasang hte hkawm sa ni mungga chyu sha hkrak ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Rai yang gaw, mungga langai mi lu na n loi ngu hpe tsun mayu ai, byin ai ram ai hpe tsun ai n rai. Madu Yesu Hkristu gaw 18 ning tup shi hkaja ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai, shi Karai Kasang a yaw shada lam hpe shi chye ai. Dai majaw shi alaga n nga 18 ning tup shi hkaja tawn da ai lam ni, 13 ning bungli galaw ai hta awng dang ai, dai ni ten du hkra shi a awng dang ai lam hpe mungkan ga ntsa hta mu lu ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw ndai Methodist nawku hpung hpe woi awn ai sara kaba John Wesley gaw, shi a hpang hkan ai magam gun ni hpe hpa baw tsun a ta ngu ai shaloi, nanhte ni Karai Kasang magam gun na, magam gun ai kaw na pru na i, laika law law hti na i, nga shi dai hku shi tsun ai. Tsun mayu ai gaw, dai ni Karai Kasang a magam gun na langai mi gaw laika n hti n mai law law hti ra ngu hpe tsun mayu ai. Laika hti lakawn ai wa, magam gun ai wa asak hkrun lam gaw n awng dang ai. Dai majaw dai ni laika law law hti ai wa asak hkrun lam, laika n hti ai asak hkrun lam manu mana sha ai. Dai majaw dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni mung laika law law hti hkaja nna asak hkrung ai masha manu dan ai. Laika n hti ai majaw ai mi paw paw yaw yaw ai na nga pra ai wa asak hkrun lam gaw, ga shagawp laika hta tsun nna, lingmai hte bung ai, da yaw, lingmai hte bung ai, manu n dan ai wa ga gaw lingmai ga rai nga ai nga. Dai majaw dai ni laika law law hti nna ga shaga ai wa ga gaw kang ai, dai wa ga gaw manu dan ai hpaji ga rai nga ai. Laika n hti ai sha tsun ai wa ga, hpa mahkrum madup nga nga ai ga, hpa myit lu yang hpa tsun ai wa ga gaw lingmai ga nga ma ai. Dai majaw dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni magai shaloi ra, ramma ni kaw na hkawt, masha kaba ni kaw na hkawt, myi naw mu wa laika law law hti ga, Chyum laika law law hti ga, dai ni anhte ga naw lu shaga yang, akyu law law hpyi ga, Karai Kasang hte hkawm sa ga, Karai Kasang a ga gaw grai manu dan ai re majaw, Karai Kasang a ga ram manu dan ndai mungkan ga ntsa n nga ai. Dai majaw, lu la ai ahkying aten hpe n lahpawt ai sha asak hkrung nga ga, lu ten rau jang rau hku Facebook anyaw, rau jang rau hku WhatsApp anyaw, Weibo anyaw, rau jang rau hku ra wa sumsaw ga tsun, dai wa sumsaw ga tsun, no, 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 dai hku n mai, rau jang rau hku masha kaba ni Chyum laika hti akyu hpyi, Karai Kasang a hte aten la ga, lam shagu hta Karai Kasang hta anhte maju jung, manoi manat nga ra ai, rai yang sha anhte asak hkrun lam hta kaja wa nan ngwi ai pyaw ai kabu gara ai chyeju hkam la na re, ngu nna shawng nnan shachyen ai ga re law. Dai ni anhte Hkristu a asak hkrun lam hta myit yu ra ai magam bungli kaba langai mi gaw, Madu Yesu Hkristu a prat kaw na byin taw ai mabyin sha re. Yesu Hkristu a hpang hkan nang ai Ju amyu ni, maigan tara maigan amyu ni hpang hkan ai masha grai law ai amuk, garan jaw dat yang ala sha hti ai pyi gaw, masha 5000, dai gaw anum ama n lawm ai, anum ama tawk hkat tak yang, mun masum mun mali sen kahku re lam hpe chye lu ai hku rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu si ngut ai hpang e, bai hkrung rawt wa hpang e, Yesu a hpang hkan ai masha 120 sha nga mat ai re. Dai ni Madu Yesu Hkristu si hkam na shaloi, sape ni kadai mung n nga, mahkra hprawng ayem mat wa, Petru ngu wa, Madu e, ngai nang hte si na jin jin rai ni ai, nga hkra hkra re, bahkam hkam ai wa maw, hprawng mat wa, galaw ga du mat wa re n chye, Yesu a lahpyen hta sha nga ai ni, nga, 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 nga hprawng ma ai. Dai majaw, dai ni shinggyim masha ni a makam masham gaw grai kawp wa chye ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham wa ai nna ni gaw, majoi she n-gun lu, majoi she kamsham mayu, majoi she majoi Chyum laika hti akyu hpyi wa rai timung, n kaja ni lalen hpe mu wa, sara ni a n hkru n kaja hpe mu jang, makam masham kawp mat wa ai. Nkau mi gaw dai zawn ni hpe mu rai timung, anhte ni gaw dai ni a akyang lalen hpe n yu ai, Chyum laika gaw yu nna asak hkrung na grai ahkyak ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 24, daw kaji 13 hta, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai da. Dai ni anhte gaw jahtum hkru hkra anhte shakut sharang ra ai, kaning re mayak mahkak nga timung, Madu Yesu Hkristu hpe n nyet kau na matu anhte grai shakut ra, Yopa gaw Karai Kasang hpe myit de na pa n nyet ai, dai ni anhte Yopa zawn myit de na n nyet ai ni tai ra nga ga ai. Jahtum du hkra shakut sharang ra nga, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam hta, majoi mi n mai nga hku rai nga, kamsham sai kaw na si wa du hkra kamsham ra ai. Ya gaw Yesu hpe kam dat, jahkring rai gaw ra bai san naw dat, ya gaw Yesu hpe kam dat, jahkring gaw jaba bai wat dat, ya gaw Yesu Hkristu hpe kam dat, jahkring rai gaw tinang kasha hpe Karai Kasang na grau tsawra mat, jahkring rai gaw tinang a madu jan hpe Karai Kasang na grau tsawra mat, dai zawn n mai rai ai. Lama na anhte ni gaw Yesu hpe, Hkristu hpe kamsham ai lam hta majoi mi hpak wat hku na sha kamsham nga ai rai yang, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang yu sa ai, rapture wa shaka shalun la ai nhtoi hta anhte ni gaw mungkan ga ntsa ngaw ngaw re ngam nga nan mat na rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a shajin ra, hkyen lajang ra lam hpe anhte ni hkrat hkrat galaw sa wa ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Madu Yesu Hkristu anhte hpe grai tsawra ai, dai majaw, tinang galaw ra magam bungli hpe tinang galaw sa mat na grai ahkyak ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe kam ai lam hta mung, jahtum du hkra maju jung nga, sadi dung nga yang sha, Hkristu hte bawng ai ni, Hkristu hta rawng ai ni anhte tai nga na re. Nang prat tup Karai Kasang hpe n nyet yu ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai wa rai yang, Madu Yesu Hkristu nang hpe jahkrung shaka shalun la hta nang lawm na ndai. Yesu gaw hpawt ni mung yu wa chye ai, dana mung yu wa chye ai, jahkring manit sakan mi hpang mai yu wa chye ai. Dai hta nang lawm na matu gaw, Yesu hpe n nyet ai sha, hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham nga ai rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe sa shaga la shaloi nang hpe mu na ra ai. Ningsin hta hpayawng de tu ai hpe grai dan leng ai mu ai zawn, dai ni nang hpe Yesu yu wa shaloi, dan leng ai hpe nang hpe shaga la mat na re, ngu na, daw mi hku na n-gun jaw ai rai. Rai yang gaw, ya matut na hpa baw bai n-gun jaw mayu ta, ngu ai shaloi, daw lahkawng hta gaw, anhte sadi dung ra ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte hpa magam bungli mi galaw law, magam bungli kaji mi galaw, kaba mi galaw law, anhte gaw sadi grai dung ra ai, ja gumhpraw hta mung, dung ai rawt ai hta mung, sadi dung ra ai. Tsun ai shaga hta mung, si mani ai hte, anhte gaw Karai Kasang ntsa sadi dung nga ya ra ai, dai gaw Karai Kasang hpung shingkang matu mara rai nga ai. Dai majaw anhte hpa magam bungli a ntsa hta tim sadi dung ra ai, shara naw kaji nga ai ahkying aten hta masha ni ta nga shaloi, dai shara kaba ni gaw, ni makau hkan ai gumhpraw dai hku majoi mi kabai ai, yai gaw ta, dai hku tawn da ai, ting sha gaw n kajam ai. Teng ai yang myit hten lu na zawn nga, kalala mung jahpu n lu jang hpai sha maw na zawn nga rai timung, sadi dung ai hte Karai Kasang hpe hkrit hkungga de galaw ai, marang ai Karai Kasang gaw bai hti myau ai chyeju hkam la ai, dai majaw anhte sadi dung na grai ahkyak ai. Amu kaji hta kangka wa, amu kaba hta kangka na, amu kaji hta kangka wa, amu kaba hta kangka ai, dai majaw dai ni anhte amu kaji hta kangka ra ai, amu kaba hta mung kangka ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, ndai engineer, ဆောက်လုပ်ရေး engineer kaba langai mi gaw, shi gaw grai dingman ai, grai dinghpring ai, shi hpe nta galaw ai ni hpe mung shi grai shakut ya, shi galaw kau ai nta manu mana rai mat sai. Rai timung, masha ni kaw na shi n tengman ai hku n masu sha ai, kwai ti kwai ti galaw ya ai, masha ni dai majaw shi hpe grai ra ai, shi hpe grai shachyaw shangun ai. Rai timung, asak 50 jan ma wa sai, asak 60 ning du wa shaloi shi bai myit yu, "Aw, ngai masha wa ntsa ndai ram ram mai kaja ting, ngai a ntsa daram mai kaja mu n nga, ngai hpe hpa kumhpa pyi n shadu n shatem ai. Dai majaw gaw, ndai lang ngai naw tengman ai majaw ngai n ngam ai," nga na shi myit ai. Lani mi na ahkying aten hta shi hpe shaga ga re, lauban kaba wa gaw sa shaga ai. "Gai, ngai hpe nta grai hkrit hkam ai, hkrit kaba ai, nang moi galoi n shaw yu ga hta, htam lahkawng htam sum kaba ai shaw ya rit," nga na shi hpe bai sa tsun ai. Shaloi gaw shi gaw shaw sai hku rai nga ai. "Ndai lang gaw ngai n mai nya nga sai, ngai a nya yang gaw, ya dai ni de nu hkra ngai hpa mu n lu ai, singgu krin sha rai nga nngai, dai ram ram amying kaba ai ဆောက်လုပ်ရေး engineer wa re," nga shi hku tsun. Dai ten hta, lauban kaba wa nta galaw shangun ai manu gade gade nga na jaw ai rai yang shi gaw, ndai pyi lat me, buri hkying mi, mari jang 500 gaw shi nta de wa htawt lan gaw, hpyi 7800 mari yang, ka-ang hkup dai hku sa hkrai sa gaw, gumhpraw mu dai hku hkrai sa kau ai. Dai nta de ngut mat sai, shachyaw ngut mat shaloi grai hkrit hkam ai, shaloi dai lauban kaba wa gaw tsun ai, "Gai, nang prat tup ni a ntsa e sadi dung ai, maw lu maw sha ngu nga, map lu map sha ngu n nga ai, nang grai sadi dung ai wa rai ndai, dai ni de nu hkra nang masha wa akyu hta tam na nang hpa hpa n lu hkra shakut ya re majaw, ya nang shaw da ntai nta ndai, nang hpe ap sai yaw," ngu na shi tsun dat ai shaloi shi kajawng mat ai. Dai kaw na shi myit dik lam lu, "Aw, ngai jahtum du hkra masha wa ntsa sadi n dung ai, ngai ning re na, lai wa sai aten law law pa ngai sadi grai dung ai, ndai hpang jahtum ndai kalang sha ngai sadi n dung dat ai wa," nga na shi myit malai lu tim hpang hkrat mat sai. Dai majaw Jinghpaw ga malai nga gaw, shani ting da da ai htingga hpe jan du wa jang she kahtam kau ai nga hte bung ai i, ရှစ်လတော့ စောင့်နေတယ်။ tala rawt matsawng lai rawt bu nga bu le, shinggyim masha ni. Manga ya ting sa la sang wa le, nyi myan la na dang dang la kau re bu ni, anhte n mai byin ai jahtum du hkra, anhte mangan nga hkra asak hkrung na grai ahkyak ai. Rai yang gaw, Chyum daw langai hpe hti mayu ai, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 25 daw kaji gaw 23 rai nga ai. Ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka rai nit dai, arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na de ai, na a Madu a kabu gara ai hta nang shang lawm u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ara kaja ai sadi dung ai mayam e, Karai Kasang gaw tsun ai, kangka ai nit dai, arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na, dai ni anhte ni gaw, Karai Kasang ara kaja ai sadi dung ai mayam e ngu nna hkam la ai, Karai Kasang mara shagun n nga ai ni byin tai nga na grai ahkyak ai. Ndai kaw rawng ai lam hpe gaw n tsun dan sai. Ndai kaw gaw marai masum, lu ai wa kadai hpe mu naw jat jaw na re ai da. Myit n su ai, sadi n dung ai, kangka ai wa kaw na gaw matsan mayan re kaw na shaw la nna, lu ai wa hpe pyi naw kahtap jaw kaw na da. Dai ni anhte matai majaw anhte sadi dung ra ai, hpa magam bungli hta mung sadi dung ra ai, maw lu maw sha ai ni a jahtum gaw n tsawm ai, rai timung, ding ding man man galaw sha ai ni a jahtum gaw Karai Kasang a shagrau shawt ai marang e, sut su nga mu nga mai, gumring gumrat ai chyeju hkam la nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai na ga Shagawp laika, daw kaba 3, daw kaji 33 hpe hti na nngai. Tara nlang ai ni a nta hpe Yehowa dagam kau nga ai, dinghpring ai ni a nga shara hpe shi shaman ya wu ai. Da, dai ni Karai Kasang a lam hta mung tara nlang ai, hpa shinggyim masha lam hta mung nau shinggyim nau na myit n rawng ai, matsat shabat Karai Kasang n ra ai, masha n ra ai, asuya n ra ai, amu magam bungli galaw ai wa nta hpe gaw, da, Karai Kasang dagam kau nga ai, da, dinghpring ai, Karai Kasang man hta sadi dung ai, Karai Kasang tsaw awng shawng gaw asak hkrung ai masha ni hpe mung, tinang a hkum hte maren chye tsawra ai wa kun dinghku hpe gaw, shi shaman ya nga ai. Da, dai majaw dai ni anhte Karai Kasang e shaman hkrum ai ni anhte tai nga na grai ahkyak ai, Karai Kasang e n shaman mat sai, Karai Kasang e matsat mat sai wa asak hkrung lam gaw, gade galaw dim n lu sha, shinggyim masha langai mi a asak hkrung ai lam, kaman lila rai mat nga ai. Ni anhte Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 4, daw kaji 19 hta kaning nga ta, tara nlang ai ni a lam gaw nsin shawn rai nga ai, da, hpa htu kadaw na, hpa hkrum na shanhte n chye ma ai, da, dai ni nkau mi tinang a lam hpa re n chye ni rai law, dai majaw anhte Karai Kasang a nhtoi kata hta rau na asak hkrung ai rai yang gaw, jahpawt na jan zawn anhte htoi tu wa na re ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai na, masum hta gaw maju jung let galaw ra ai ngu hpe n-gun jaw mayu hku re, anhte hpa mi galaw law maju jung na anhte galaw ra ai. Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta mung maju jung ra ai, manoi manat ra ai. Hebre laika daw kaba 3 daw kaji 14 hta, kaning re ai majaw, anhte a myit maju jung ai a npawt nhpang hta jahtum nhtoi du hkra ngang ngang manoi nga ga yang gaw, Hkristu hte jawm hpawng ai ni anhte rai nga ga ai. Da, nang gaw anhte a maju jung ai a npawt nhpang hta jahtum du hkra anhte gaw ngang ngang kang kang manoi manat yang gaw, Hkristu hte jawm hpawng ai ni anhte rai nga ga ai. Anhte ni gaw Karai Kasang hta manoi manat ai lam hta jahtum du hkra manoi manat ai, hpa magam bungli galaw timung jahtum du hkra sadi dung let anhte ni gaw nga pra ra ai. Dai majaw anhte ni gaw maju jung ai hku na galaw sa wa ra ai. Maju n jung ai lam, yit mat ai lam, tinang a matu grai hkrat sum kaba re ai. Dai ni na anhte shinggyim masha law malawng gaw, magam bungli langai hpe mung maju jung na n galaw ai. O chyawp, nang chyawp, o rawp, nang rawp re. Dai ni a asak hkrung lam gaw awng dang ai lam n nga, o pyaw, nang pyaw. Gade galaw timung n lu sha ai nga baw, bungli nawng shalaw na, hpa mu mangan n nga ni bungli n awng dang ai, dai majaw anhte hpa tim maju jung na galaw ra, maju jung na galaw ai wa asak hkrung lam gaw, ja awng dang ai, dai nga yang dai hpe nang galaw re na awng dang na. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe dai nga yang dai, prat tup magam, prat tup shi hpe kamsham ai lam hta, kahprai kashai n rai sha kamsham anhte hta na asak lawm na re. Dai ni anhte maju jung ai lam hta, kahprai kashai rai na asak hkrung wa sai, nga jang anhte asak hkrung lam gaw kaja wa hkrat sum na gaw teng nga ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Lai wa sai 5 ning daram hta ngai singke nnan langai mi mari ai. Singke nnan mari ai shaloi, dai singke a sau n rawng ai, sau bang ya, num langai mi gaw sau bang ya nga ninglen, ngai hpe yu nna, ngai hpe naw yu ai majaw, sau bang ai, ma ni singke ting sau jan mat ai, hkaw ayai mat wa, kai kai pawt mayu ai, sau bang ai num wa mi sau hpe atsawm mayu, ngai hpe yu na matan ni na bang ya gaw, kaja pawt mayu. Dai kaw na singke jawn hkrat mat wa ai, lam kaw lang bai bang ai, lam kaw sau seng kaw mung, dai num dai mung sau pan seng kaw sau gap bang ya wa mi, ngai hpe bai yu taw sai e, aro num dai law hanu ngu de sau hpring mat na, nye singke ting mahkra a sau grai grai jahpring kau ya, dai zawn e, tsun mayu ga, tinang a magam bungli hpe tinang maju jung na n galaw sai nga jang, masha gaw hkrit ra ai e, lai jan wa ai. Dai majaw tinang gaw maju jung na galaw ra ai. Lai wa sai 7, 8 ning hta, Yangon kaw e, ndai border langai mi kaw ngai sa ai. Rai yang, dai border na ning gaw ngai hpe ashat daw na matu, dai na tsang shi numsha langai hpe, seng de ngapyi ye chyu sa la shangun ai hku rai nga. Numsha dai gaw ngapyi ye chyu la wa na she, shama makau kaw mung du sa, ngai hpe yu ai wa, shama de shaga dat ai wa kajawng na ngapyi ye chyu jahkrat shaga kau ai, tsun yu gaw, tinang galaw lam hta, tinang myit maju jung na galaw ra, dai hpe n dum n dam rai na asak hkrung jang, hpa mung awng dang ai, hpa mung hkrat sum ai, ngu nna mu lu ai hku re. Lai wa sai mana hta, seng gaw hka bu ma mat ai, yidan bu ma mat ai majaw, hka sa htaw sa ya ni n nga ai na she, seng gaw hka sa ja, dai hka bu sa galai ai ngu na sa re nga. Kalang myu mu ga ai num kasha langai mi kaja tsawm re wa mi seng hpe sa shaga dat ai na wa, manang wa pyi hka bung hpe manu mangku e ngu yu dat ai, sakat manga dat ai yu dat wa, hka bung de kanoi hpai di jahkrat kau, daw de de shi seng hpe mu na, naw re sai sha bung kanoi hpai jahkrat kau mu na daw de de, tsun yu gaw anhte hka hpai mu maju jung ra, hpa mu maju jung ra, anhte maju n jung ai myit n lawm hkum n lawm jang gaw, hkrit ra, ta mu tawk sha wa, n byin na byin wa re e, dai zawn re ni byin chye ai, dai majaw ni hpa mu maju jung na galaw ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsang shi awng mayu ai, tsang shi numsha wa gaw, tsang shi awng mayu yang, maju jung na ndai laika hte hti ra ai, rai yang she tsang shi awng na re. Magam bungli langai mi galaw mayu yang, dai hpe maju jung na galaw yang she ngut kre ai zawn, dai ni anhte a shawng lam makam mahkra hpe maju jung na, tawn da ai pandung mahkra awng dang na re, ngu n-gun jaw mayu ai hku re. Rai nna, hpang jahtum n-gun jaw mayu langai mi gaw, hpa lam shagu hta mung ahkyak la chye ra ai, ngu n-gun bai jaw mayu ai hku re. Tsun mayu gaw, tinang a ta wun hpe tinang chye hkra, mara shagun shara n nga hkra galaw gun hpai ra ai, ngu hpe tsun mayu ai hku re. Lai wa sai 2015 ning hta seng hte grai lat toi ai seng langai mi nga ai. Shi gaw anhte na matu, anhte na nga, seng na hta yang gaw senior chya ai seng re, shi de seng gaw mungga sharin hkawm ai shata lahkawng ram na sai, rai yang shi grai hkayi pan ai, hkawm ai, Emodaw jawn ai, Wanleng jawn ai, Singke jawn ai, dai hku na hkawm. Shi na la ram grai ba mat sai, ba mat ai majaw, shi dum nta wa du rai na, wa hkring sa la ai hkying dan hta, shi machyi hkum wa gale mat ai, namsi nchin ni lu, machyi hkum hkum madu jan gaw, si baw ye dama re nga jang gaw, hpaga chyu galaw, hpaga chyu galaw, madu wa dai ram machyi htan si wa timung, si rung mung n woi sa ahkyak naw n la hku rai nga, hpang jahtum e naw ba lai nna she twi jaw jin mat ai, twi jaw jin rai nna si rung gaw htaw lung wa nga, si rung gaw wa si mat ai. Dai shaloi shi myit malai lu ai, num dai, ya du hkra ngai hte hkrum jang hkrap hkrap ai, kanu ni mung ngai hte hkrum jang hkrap ai, shi madu jan mung ngai hte hkrum jang hkrap ai, sha e, nang hpe n gwi mu ai, nang hpe hkrum jang nye dingla hpe dum ai, nye kasha hpe dum ai nga. Tsun mayu gaw, madu jan langai mi madu wa hkam kaja ai ahkying aten hta, madu jan lit hpe shi n la ai, ja gumhpraw hpe shi madung tawn da na galaw hkawm ai, hka ya shi gumhpraw lu ai madu wa hpe lu tsi la sai ni, hka aten n dem mat sai, hka ya shi gumhpraw lu ai madu wa mai mari la sai ni, tsun mayu gaw, tinang man ang ai hpe tinang gaw, lit hpe anhte ni n hprai ai sha galaw ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Madu jan mung madu wa a ra rawng ai hpe hpye si ya ra, madu wa mung madu jan a ra rawng hpe hpye si ya ra, jahkum tsup ya ra ai. Dai majaw, tinang a madu jan hte hkrum yang aten law law la u, tinang a kashu kasha hte hkrum ai aten hta mung, kashu kasha hte aten law law la na asak hkrung u. Dai hku rai yang, anhte asak hkrung lam gaw kaja wa awng dang pyaw ngawn ai chyeju hkam la lu na re. Dai ni kashu kasha ni kanu kawa a ga matan mat ai ngu gaw, kanu kawa tsawra myit n lu la ai kashu kasha ni re. Kanu kawa tsawra myit n lu la ai a kashu kasha ni gaw, kanu kawa hpe n chye tsawra ai, kanu kawa hte n pyaw chye ai. Rai yang gaw, mare de sa pyaw, mare de pyaw gaw, manang hte kanawn, rai yang gaw hten sai, hten yang gaw, kanu kawa ga madat sai, rai yang gaw, kanu kawa hte mung ga ja mai shaga, ga law hkat mayu wa, abyen hkat mayu wa re. Kanu kawa ga madat mat sai ma gaw, hten za sai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, madu jan hpe mung aten law law lu jaw hkra jaw ra, kasha ni hpe aten mung lu law law hkra lu jaw ra, tinang galaw ra magam bungli hpe mung n hprai ai sha galaw gun hpai ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya, online tsa hkan e mung grai mu ai, kanu kawa ni, ma ni hpe atsawm n yaw, wan sumri joi tawn da, ma ni gaw kadap na, dai wan sumri n-gup wa makang na, dai hku si mat ai, lit n lu la ai, galaw ang ai hpe n galaw ai, dai zawn ni le, nkau ma ni hpe atsawm n rai mai, mawdaw lam e sa na dawt si mat ai, ma ni hpe dai hku galaw, kanu kawa ni hta lit grai kaba ai ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta hpa mu, anhte ni gaw tinang a galaw ra magam bungli hpe paw paw yaw n mai ai, kaja wa nan, le hta na galaw jang, tinang a le hta zawn na anhte manu shadan na anhte hpe bai, Karai Kasang shamai na re, n-gun jaw mayu ai. Hpa hpe mung paw paw yaw yaw n mai asak hkrung ai, Karai Kasang yaw shada lam gaw kaba ai. Dai majaw, anhte a galaw ai lam gaw tinang a matu re. Dai majaw, asak hkrung ai ten hta tinang a hkum hpe mara shagun shara nga hkra, asak hkrung ga ngu na Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na ram n-gun jaw hku re. Karai Kasang grau nna hkup tsup ai shaman chyeju, nga ngwi nga pyaw ai chyeju jaw ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.